que volaba James Wade, realizador de trucos aéreos que incluso caminaba en las alas del avión en pleno vuelo, se estrelló durante un show aéreo. Un vehículo de bomberos acudió al lugar segundos después del accidente y apagaron las llamas en poco tiempo. Como resultado, tanto como Wade como el copiloto han fallecido. Ningún espectador ha resultado herido. Según las informaciones, todos los eventos para el día se han suspendido.